kandi barakwizeye Wasiri. Wasiri tubwire urabibona ute? Afande Wasiri, abafana ba Rayon Sports bagusabye kutangaza, gira icyo utangaza kuko uvuye kubasuhuza, uberetse urukundo, ukunda Rayon ndetse nabo ubakunda barakwishimiye, ariko bagusabye kugira icyo utangaza. Rayon Sports igeze muri kimwe cya kabiri cya Pisika, turatsinze igitego kimwe ku busa. Uteranyije imikino yombi ni aggregate y'ibitego 3-2. Hari support y'umusifuzi mwabonye, si igitego gitsinzwe n'ubushobozi bw'abakinnyi ba Rayon Sports. Rayon Sports ihemba miliyoni 50. Ikipe ya Rayon Sports mu bushobozi bwayo butari bwinshi, ntago twebwe ufashe rekritoma twatanze ugashyiraho salary dutanga ku ikipe y'abagabo n'iy'abagore, ugashyiraho n'ibyo dukoresha muri sezo yose, ntago bingana n'imishahara y'ubwayo yonyine y'umwaka y'ikipe duhanganye. Ariko turi ku mwanya wa mbere. Rayon Sports iyoboye urutonde rwa champion. Ubu Rayon Sports iri muri kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro. Turimo turatsinda, ntago dusaba support umuntu wari we wese. N'imbaraga z'abakinnyi ba Rayon Sports, n'imbaraga z'abayobozi ba Rayon Sports, n'imbaraga z'abo bakunzi b'ikipe ya Rayon Sports. Ibi bivuze iki rero? Bano muri Rwanda Premier, bano muba muri Federation y'umupira w'amaguru. Ubu bunyamwuga bwaho ikipe ibona ibyo yaruhiye bugere ku makipe yose. Nitukajye tubona harangiye match ya Pisika ngo ubone umupresident umwe wakinnye n'ikipe ifite ubushobozi buruta bw'ayandi yose, ishorwa amafaranga menshi kurusha indi kipe yari yo yose, ariko wumve ngo match irarangiye umufana afite amarira. Tugeze muri kimwe cya kabiri, turimo turitegura match yo ku cyumweru. Robert nibwo yaheruka gukina muri Stade Amahoro, match yarangiye ari igitego kimwe ku busa, igitego cyo ku munota 93. Nambaza ibibazo. Yes Wasiri. Ebani
twarakaye gukubita igikona kwisada amahoro kwisada amahoro igikona turakibanga wallahi uriya bugambo bwawe twarabamerera nabi rero cyori tayari nibesaje kubaha iyi ni intsinzi igitegura dore igiye ku cyumweru igikona mugera mu kigema amagambo yanyu n'abasifuzi banyu muzabakubitana bose n'abasifuzi babo bamwe basifuza bamwe bakinisha amaboko muzabakubita wallahi igikona mugera mubabwire ngo